Teman-teman di sini ada yang pernah dengar ada anak timur yang hebat main golf? Tidak ada. Itu permainan mahal. Jangankan main golf, main bulu tangkis saja itu di sana itu kami tidak pakai raket, kami pakai triplek. Itu triplek kami buat seperti bat pingpong begitu. Kemudian bolanya itu dari tongkol jagung kita kasih bulu ayam. Itu kalau main itu bunyinya seperti orang belah batu. Tak tok, tak tok, tak tok, tak tok. Peraturannya itu tidak boleh smash. Karena kalau smash satu kali begitu, tak, bulu hilang, triplek melayang.